Simardeng kakadin nga agkararag gaputa na upay ka? Denggen tayo man dagiti bersikulo, amang ibaga nga saan tayo nga sardengan iti agkararag gaputa adda iti namnama. 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Di tayo bumdeng nga umasidag iti Dios, agsipod taammo tayo nga ited na iti anyaman adawatan tayo, no lakot mayan nurot iti pagayatan na. Kat no ammo tayo adenggen na tayo iti anyaman adawatan tayo, ammo tayo met nga awatan tayo iti anyaman adawatan tayo kenkuana. Romans chapter 8 verse 26 to 27. Kastamat nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Dios, kadagiti asog adi kabailan nga ibalikas. Makita ti Dios ti nagunag ti puso ti tao, kat ammo na ti pampanunutan ti Espiritu. Agsipod ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Dios kas pagayatan iti Dios. Jeremiah chapter 33 verse 2 to 3. Nagsao kanyak ti Apo anang bukal ken nangipasdek iti daga. Yahweh tinagan na. Kinunana. Awagan na ket sungbatan kanto. Ibagak tukeng ka dagiti nakaskas daaw ken naindaklan a banag asaan mo pay nga ammo. 1 John chapter 3 verse 22. Ikan na tayo iti anyaman adawatan tayo. Agsipod tatungpalan tayo dagiti bilbilin na, kan aramidan tayo iti pakaragsakan na. Psalm chapter 18 verse 6. Iti panakariribok ko, imawagak iti Apo. Imasugak iti tulong iti Diyos ko. Iti timplo na, nangag na titimak ko, kat impangag na ti asog ko. Philippians chapter 4 verse 6. Awan kuma ti pakadanagan yo, ngam tunggal agkararag kayo iti Dios kat agdawat kayo. Diyo liplipatan iti agyaman kenkuana. Colossians chapter 4 verse 2. Diyo sardayan ti agkararag asi sasalukag kat agyaman kayo iti Dios. Psalm chapter 145 verse 18. Asideg iti Apo kadagiti amin nga umawag kenkuana. Wen kadagiti napudno nga agdawat iti tulungan na. Ephesians chapter 6 verse 18. Agkararag kayo bayat iti panangaramidyo kadagitoy ket iti panagkararagyo, dawatan yo at tulungan na kayo ti Dios. Anyaman nga aramidan yo, agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapu iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan yo dagiti amin at tattao iti Dios. James chapter 5 verse 13 to 14. Adda kadi agsagsagaba kada kayo, agkararag kuma. Adda kadi naragsak, agkanta kuma iti panagdayaw. Adda kadi masakit kada kayo, paayaban na kuma dagiti panglakayan iti iglesia, tapno ikararagan ken sapsapuan na ida iti lana itinagan iti Apo. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 to 18. Diyo kumaliwayan ti agkararag. Agyaman kayo iti Dios. Dakes man wenno nasayaat iti kasasaad. Daytoy ti kayat ti Dios a panagbiagyo a kas tattao ni Kristo Jesus. Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Agdawat kayo ket maikan kayto. Agsapul kayo ket makabirok kayto.
Agtuktok kayo, kat mailokatto iti ruangan kada kayo. Tati amin nga agdawat maikan, ti agsapol makabirok, ti agtuktok, mailokatto kenkwana iti ruangan. Luke chapter 18 verse 1. Sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig, tapno isuro na ida amasapol nga agkararagda a kanayon, kandida pukawan tinamnamada. Mark chapter 11 verse 24 to 25. Gapo iti daytoy, ibagak kada kayo, tunggal agkararag kayo ket adadawatan niyo, patian niyo anaawat yon, ket maitedto ti anyaman adawatan niyo. Tunggal tumakder kayo nga agkararag, pakawanan niyo ti siya sino man a nakabasol kada kayo, tapno pakawanan tumet ni amayo sa dilangit dagiti basbasol yo. Matthew chapter 21 verse 22. No adda pamatiyo, awatan yon to ti anyaman adawatan nyo iti kararagyo. Matthew chapter 6 verse 5 to 8. No agkararag kayo, diyo tuladan dagiti agin sisingpet. Igagarada ti agkararag as itatakder, kadagiti sinagoga, kan kadagiti lanlansangan, tapno makita ida dagiti tattao. Laglagi pa niyo, nga inawat dan ti gungunada. Gamno agkararag ka, sumrak ka iti kwartom, irikap mo ti ridaw, saka agkararag ka ni amam adi makita. Kat iso, makakita king ka nga agkararag iti nalimad, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo ulit-ulitan dagiti awan serserbina asasao. Kas kadagiti pagano amang ipagarop, amang ipangagda, gapo kadagiti atidog a kararagda. Diyo tuladan ida, taamon ni amayo dagiti kasapulan yo, sakbay nga agdawat kayo kenkwana. James chapter 5 verse 16. Ngarod, ipudnoyo dagiti basbasol yu iti tumunggal maysa. Ikarkararagan nyo ti tunggal maysa, tapno maagasang kayto. Adda nabilag a panakabalin, aparnuayan ti kararag tinalintag a tao. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 to 15. No agkararag da kanya, kan agbabawi da, katalikodan da, ti dakes nga aramid da, ipangag ko, ida iti langit, pakawanak dagiti basbasol da, kat parang ayak manen ti dagada. Aywanak da ito'y a templo, kat si dadaanak adumngeg, kadagiti amin akararag a maidatag ditoy. John chapter 14 verse 13 to 14. Aramidak to ti anyaman adawatan niyo, itinagan ko tapno maitanok ti ama, babaan iti anak. Anyaman adawatan niyo, itinagan ko, aramidak to. John chapter 15 verse 7. No agtaeng kayo kanyak, kat agtaeng dagiti saok kada kayo. Dawatan nyo ti anyaman akayat yo, kat maited to kada kayo. James chapter 4 verse 3. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo, ngamin, dakes ti panggep yo, dagiti laeng bukod a pagragsakan yo ti dawatan yo. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Awan kuma ti pakadanagan yo, ngam tunggal agkararag kayo ti Diyos kat agdawat kayo. Diyo liplipatan ti agyaman kenkwana. Aywanan na kayto itital na ti Diyos adi matukod a panunutan ti tao, tapno natalged dagiti puso ken panunot yo, iti panakikaykaysayo kini Kristo Jesus. Romans chapter 12 verse 12. Agbiag kayo asiraragsak gapo itinamnamayo.
Ipturan nyo dagiti rigat yo, kat kanayon nga agkararag kayo. Matthew chapter 26 verse 41. Agridam ken agkararag kayo tapno saan kay amatnag iti sulisog. Sisasagana ti espiritu ngam nakapoy ti lasag. James chapter 1 verse 5. Ngam na agkurang ti siya sino man kada kayo iti kinasirib, agkararag kuma iti Dios kat maikanto. Ngamin managparabor ti Dios kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Kuna ni Jesus iti Matthew chapter 18 verse 19 to 20. At dapay ibagak kada kayo. No pagnunumuan ti duwa kada kayo ito'y daga ti anyaman adawatan niyo, itedto kada kayo ni amak sa dilangit. Tano sa dino ti ayan ti duwa wenno tallo nga guumong gapu itinagan ko at daak kadakwada sa jay. Psalm chapter 145 verse 18 to 19. Asidag ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana. Wen kadagiti napudno nga agdawat iti tulong na. Ited na ti kasapulan dagiti agraem ken kuana. Denggen na ti asog da ket isalakan na ida. Proverbs chapter 15 verse 29. No agkararag dagiti nalinteg at tao, dumngeg ni Yahweh ngam di na ikankano dagiti managdakdakes. 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 3. Umuna-unay, yunay ko, ngarod ang maidaton iti Dios dagiti dawat, kararag, panangibabaet, kan panagyaman para iti amin at tao. Ikararagam dagiti ar-ari kan amin nga agturturay, tapno agbiag tayo anatal na kan naulimak. Na Diyosan kan nataknang iti amin abanag. Nasaya at daytoy, kat makaayayo iti Dios amang isalakan kada tayo. Mark chapter 9 verse 28 to 29. Idi nakasrakan ni Jesus iti balay, sinaludsod as sililimod dagiti adalan na. Apay adimi napaksyat ti espiritu. Kararaglaeng ti makapaksyat iti dayta akita ti espiritu, insungbat ni Jesus, kat awanen sa bali. Amen.